Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Divan Merkez Konseyi herkese. Saat 11'de hemen başladık konuşmalara. Ben aslında iyi bir not tutma çabası içerisindeydim. Sanırım 25, belki ben şimdi 26. kişi olmuş olacak. Başka bir kurgum olabilirdi aslında konuşma için ama son konuşmaysa bu etapta. Şu etapta dedim, şu etapta dedim. Olmasın tabii, divan orada. Ara vereceğiz dedi diye söyledim. Peki. Şöyle süzdüm söylenenleri. Temel olarak tartışma bir vatan savunması diye de söylendi. Bir mesele üzerine odaklanıp onun üzerinden bir ayrım var gibi. Doğrusu bu bana Ziya Paşa'nın ya da Neyzen Tevfik'in bir sözünü, bir dizesini hatırlattı. Kalkın ey ehli vatan dediler. Kalktık, onlar oturdu, biz ayakta kaldık. Kuşkusuz bir sözcük, vatan. 5 harften oluşan bir sözcük. Ama kuşkusuz bu sözcüğü kullananlar başta olmak üzere özel bir anlam, özel bir değer, özel bir tarafgirlik yüklenerek kullanıyoruz. Liberal demişiz, çağdaş demişiz, gerici demişiz. Kuşkusuz bizi üzebilir ama vatan diye nitelenen her neyse netleşmeye ihtiyaç var. Eğer vatan diye kastettiğimiz üzerinde yaşadığımız topraklara ve muhtemelen altında dedelerimizin, ninelerimizin hatta çocuklarımızın yattığı topraklara, o topraklardan fışkıran ağaçlara, otlara, o topraklarda yaşayan kuşa, börtü, böceğe tutkun olmak meselesi ise haddimi aşmayacağım. Bu salonda bulunan hiç kimseden daha fazla vatan düşkünü olduğumu söylemeyeceğim. Ama hiç kimse de bu kürsüde haddini aşmasın. Benden daha fazla vatana düşkün olduğunu söylemeye kalkmasın. Eğer buysa. Dolayısıyla önce haddimizi bileceğiz. Önce haddimizi bileceğiz. Başta ben olmak üzere hiç kimseyi yaşadığı topraklara, o topraklara ilişkin bağlılık ve tutkunluk konusunda sınamaya kalkan cümlelerle zorlamaya kalkmayacağız. Bir ikincisi, ikilemlerle yol almak konusunda yine fazla zorlamamakta yarar var. Örneğin bir meslek örgütü diyorsunuz. Ben ekleyeyim hoşgörünüzle, demokratik kitle meslek örgütü olma iddiası diyelim. Kuşkusuz hekim örgütü olması ana omurgasını oluşturuyor. Önceliği nedir sorusunda şöyle bir ikilemi size dayatabilir miyim? Önceliğiniz önce vatan mıdır, önce hekimlik midir? Ne cevap vereceksiniz? Önceliğimiz önce hekim hakları diyen arkadaşlar. Böyle bir ayrımı size sormakla size haksızlık yapmış olabilir miyim? Ya da bu coğrafyada doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine yaşayan insanlara kendi yaşadıkları topraklara dair sorumsuz olduklarını söyleme hakkınız var mı? Yine hoşgörünüzle söyleyeceğim ama ben kimi sözcükleri öyle anladım. Umarım yanlış anlamışımdır. Diyarbakır o bombaları kim gördü kardeşim derken oradakilerin ve bu salonda bulunan Diyarbakır'dan, Şırnak'tan, Mardin'den gelenler varsa onların suç ortaklıkları mı ifade ediliyor acaba? Bakın arkadaşlar, bu kürsüde divanın ve hepimizin katkısıyla bir kürsü dokunulmazlığı var. Ama biliyoruz ki Türkiye'de dokunulmazlık çok sınırlanmış durumda.
size, bana, ona çok kolay dokunabilirler. Yani demokratik bir ortamda, demokratik bir söylem içerisinde değiliz. Burada konuştuğumuz her şey her yerden izleniyor, dinleniyor. Öyle ki televizyonda kalkıp da şu cümleleri ya da buna benzerlerini sarf eden sessiz kalmayın. İnsanlar, çocuklar ölüyor. Ülkenin doğusunda yaşananların farkında mısınız? Burada yaşananlar ekranlara çok farklı yansıtılıyor. Sessiz kalmayın. Biraz daha hassasiyetle yaklaşın. Yazık o insanlar ölmesin diyene PKK ağzıyla konuşuyor denildi. Benim ağzıma ayarı kim nasıl verecek? Ya da bu söylediklerimin hangi ağza denk düşmediği konusunda karar veren bir mercim var. Yoksa her birinizin kendi aklı, kalbi o süzgeçten geçip oturtacağınız bir yer mi var? Bakın biraz önce bir arkadaşımız söz aldı ve dedi ki evrensel hekimlik değerleri. Güzel. O zaman bir ortak nokta olarak evrensel hekimlik değerleri üzerinden bir yürüyüşü önümüze hedef olarak koyabiliriz. Öyle değil mi? Evrensel hekimlik değerleri deyince sevgili Ali Çerkezoğlu, isim almamaya çalışacağım söz hakkı doğmasın diye senin adını alıyorum. Umarım söz hakkım doğdu demezsin. Ummaya devam ediyorum. Anladım çünkü. Ya bir evrensel hekimlik değerleri üzerinden bir söylem. Ama arkadaşımız bir biçimde Mustafa Kemal Atatürk adını birden fazla kez söyledi söyleminde. Beni etkilemek için mi? Birilerini etkilemek için mi söyledin? Oy almak için mi söyledin? Çünkü yine bu kürsüden dendi ki eğer öyle yapmazsanız Doğu ve Güneydoğu'nun oyları gider. Sevgili arkadaşlar, eğer bunun vebali buysa Etkin Demokrasi TTB grubu bence ne yapıyorsa yapmaya devam etsin. Yoksa bu arkadaşlar buradan gidebilirler. Bu arkadaşlar kim? Kim bu arkadaşlar? Önce hekimler bence. Evet ama Kürt hekimleri. Rica ediyorum diyeceğim. Yalvarıyor mu diyeceğim. Nasıl bir sözcük seçeceğim? Eğer bir arada olabilmemizin şu kadarcık bir imkanı kaldıysa, o bombalardan, ölümlerden, sokaklarda, evet sokaklarda yatan cenazelerin kaldırılamamasından, yüreğimiz, beynimizin örselenmesinden sonra hala şu kadarcık bir umudumuz varsa şurayı terk etmeyelim. Hep birlikte olma ortamının kıymetini bilelim. Niye? Çünkü kıymet bilemeyebiliyoruz. Bakın kıymetini bilemediğimiz bir değerin sözleri, cümleleri okumak zorundayım. Kim? Hrant Dink. Türkiye'liyim. Ermeniyim. İliklerime kadar da Anadolu'luyum. Bir gün dahi olsa ülkemi terk edip geleceğimi Batı denilen o hazır özgürlükler cehenneminde kurmayı, başkalarının bedeller ödeyerek yarattığı demokrasilerde sülük misali yamanmayı düşünmedim. Ülkem ağlarken ağladım, çetelerle boğuşurken boğuştum. Elbette atalarımın başına gelenleri biliyorum. Buna kiminiz katliam, kiminiz soykırım, kiminiz tehcir, kiminiz trajedi diyor. Atalarım Anadolu diliyle kıyım derdi. Ben ise yıkım diyorum. Yıkıma sebep olanlara da, maşa olanlara da lanet diliyorum. Ama lanetin geçmişedir. Elbette tarihte olan biten her şeyi öğrenmek istiyorum. Ama o nefret ne menen bir rezillikse onun tarihteki o nefreti oraya inine bırakıyorum, olduğu yerde kalsın diyorum. Benim geçmiş tarihimin ya da bugünkü sorunlarımın Avrupalarda, Amerikalarda kimi zaman sermaye, kimi zaman meze yapılması zoruma gidiyor. Bu öpmelerin ardında bir taciz, bir tecavüz seziyorum. Geleceğimi geçmişimin içinde boğmaya çabalayan emperyalizmin alçak hakemliğini kabul etmiyorum. Bunun için bu çağda ne bir parlamentonun hakemliğe soyunmasını kabul ediyorum, ne de bir devletin. Gerçek hakemler halklar ve onların vicdanıdır. Benim tek isteğim canım Türkiye'li arkadaşlarımla ortak geçmişimi alabildiğine etraflıca ve de o tarihten hiç husumet çıkarmamasına özgürce konuşabilmek. Bu değeri katletmek. İnanın ki bu toprakların, bu
coğrafyanın bu anlayıştaki Türk hekimleriyle şu anda bir aradayız. Bunun değerini bilelim. Bir olmanın, hani bir diyoruz ya, yek, tek değil, bir olmanın, bir arada olmanın değerini bilelim. Çünkü bu değer ve hala varsa bu umuttur bizi bir arada tutacak olan. Bakın yine buradan söylendi. Dendi ki, ya bu TTB'nin yöneticileri, gelmiş geçmişleri, ben de onlardan birisi olarak hiç mi habire kan kaybettiğimizi, üye kaybettiğimizi görmüyorlar diye soruldu. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Peki siz hiç mi Türkiye'nin bir bölgesinde yaşayan insanları kaybettiğimizi görmüyorsunuz? Bakın daha büyük bir soru soruyorum. Mesele kınamak ve lanetlemekse en büyük puntolarla istediğiniz tek renkle istiyorsunuz 10 ayrı renkle yazalım. Daha büyük bir soru var karşımızda. Daha büyük bir sorun var. Hiç mi görmüyorsunuz bunu? Bırakın TTB kaybetsin. Eğer önceliğimiz hekimlik değilse, önceliğimiz buysa bırakın kaybetsin TTB. Biz nasıl kazanacağız bu ortamı? Nasıl kazanacağız bu topraklarda bir arada olmayı? Evet, şöyle düşünüyorum. Evrensel hekimlik değerleri denilen, size suya yazı yazmak gibi gelen 3 önceliği önümüze koyarsak bir şansımız var gibi. Birincisi, tartışmasız yaşam hakkı. Tartışmasız yaşam hakkını savunacağız. Hiçbir başka seçeneğimiz yok. Bu savaş karşıtlığıdır aynı zamanda. İkincisi, terör demeyi tercih ediyorsunuz. Hiç fark etmez. Ama daha büyük, daha kapsayıcı bir şeye ihtiyacımız var. Şiddet diyelim. Şiddet, evet, bir arkadaşımız ismini anmıyorum, genelleştirdi. Evet öyle. Nereden gelirse gelsin. Nereden gelirse gelsin kınayabilme özgürlüğümüz olacak. O kadar bağımsız olacağız. Nereden gelirse. Gücün büyük olmasına, benden ya da ondan olmasına bakmadan. Şu anda evet bir vatan savunmasıysa bu vatan savunmasını yürüten bir başkomutan var. Buraya da çok uzakta değil oturduğu yer. Buraya da çok uzakta değil. Arkadaşlar, bu vatan savunması benim anladığım 400 milletvekili meselesiyle başlamıştır. 400 milletvekili meselesi vatan savunması olacak kadar küçültülecek bir konudur. Ya da büyütülecek bir meseledir. Evet bu toprakların, evet bu coğrafyada, evet emperyalizmin de katkısı, müdahalesiyle çok fazla sorunlarımız var. Ama bunun ilacı yerle bir etmekten, bunun ilacı kardeşim oradan onlar çıkıyorsa demek ki bir saklayan, besleyen de vardır diyerek dümdüz etmekten geçmez. Aksine göç eden yüz binler yarın milyonlar olarak yine hem de çok daha fazla nefret diliyle karşımıza oradan da buradan da gelir. Dostlar, ben Kürt diye, Türk diye, evet eşit olsun diye adlandırıyorum. Etnik bulurum herhangi birini alıp diğerini anlamayı. Etnik denilen şey Kürt kelimesi için geçerliyse Türk kelimesi için de geçerli denebilir. Tartışılabilir. Yormayalım kendimizi. Yormayalım. Eşit görürsek iki sözcüğü de kaldırabilme özgürlüğüne ortak karar veririz. Eşit görürsek iki sözcüğü yanlarına başkalarını ekleme iradesini de özgürce gösterebiliriz. Yeter ki eşitlik, yeter ki adalet, yeter ki öldürdüğümüz Hrant'ın yalvardığı, bugün Ekrem Bilek'in çığlık olarak dile getirdiği gibi tarihimizi, geçmişimizi, yaptığımız olumlulukları ve olumsuzlukları rahatça birlikte konuşan, emperyalizm ya da başka birilerine müdahaleye olanak sunmadan kendimiz çözebilecek kuvveti yaratalım. Evet, etkin, demokratik Türk Tabipleri Birliği tüm eksiklikleriyle. Ama önce hekim hakları demeyin. Önce hekimlik değerleri diyen, hekimlik değerlerini hekim haklarından ayırmayan ama bir öncesi varsa buna vurgu yapan, o hekimlik değerlerini evrensel, temiz söylediğim sorun çözmede anahtar olabilecek yaşam hakkı, şiddeti her taraftan kınama özgürlüğü ve evet
sorunları çözeceksek silahla değil, konuşarak çözmeliyiz diyen hekimce, insanca tutumuyla bir çizgiyi savunmaya çalışıyor. Kuşkusuz çok eleştirilecek yanı var ama bugün evet bir odak tarafından, evet saray tarafından biz ve onlar diye ayrılmış durumdayız arkadaşlar. Bu sizin ayırdığınız bir ayrım değil, sizin ayırdığınız bir şey değil, biz ve onlar diye. Etkin ve Demokratik Türk Tabipleri Birliği yarın seçime girecek gruplar içerisinde onlar diye nitelenen grup olduğunu biliyor. Siz nerede olduğunuza karar verin. Teşekkürler.